mucho. Estamos aquí en un video Minecraft. Y bueno, es lo que pasa. Eso fue raro. Pero bueno. Acabo de cosechar un poco de casca. Y pues nada más. Las papas las iba a cocinar, pero me acordé de esto. Se me apagó mi sistema. Porque no sé. Tal vez porque soy olvidadiza. Tengo hierbas. Creo que sí tengo hierbas. Ok, eso fue raro, pero... Eso sí que quiero... ¿Pero dónde está? ¿Dónde está? Y sí, sí. Bueno, ok. Continuemos, que son las 23. Ay, pues tú. Es que estoy buscando. Estoy buscando un pececito o algo para intentar bajar la ventana. ¿Qué rayos? Es que ahorita me van a atacar. Ay. Y es que no sé cómo. Tal vez hay algo por ahí. A ver, vamos a ver. Lo que voy a hacer para conseguir una ajolote igual. Escuta. Ya no me estoy viendo. Espera. Un segundo. El otro día vimos por aquí. Y luego ya.
que puedo tener una... Bueno, si alguien sabe cómo manejar, yo mejor lo bote para que esté en mi cubeta. Lo pongo en los comentarios porque yo no sé, pero en Bedrock. Hay alguien genial que intercambiar. Interesante carbón. Por esmeralda por hacha de hierro. Y bueno, eso después, pues. Me voy a ir nadando porque ya se está. Así que bueno. Hay muchos peligros, así que vamos a caminar más. Y listo. A mí tengo 2 cuerdas. Ahora voy a poner ¿en cuánto tiene yo grabando? 6 minutos, ok. Ya. No sé qué llevarme de mascota. Un pollito. Me dan ganas de irme a explorar, pero primero voy a encontrar madera. Vaya, eso no era. Pero es que necesito grava. Bueno, mira, encuentro grava por aquí. ¿Qué necesito? Vamos. No, pues creo que no hay grava. Pero es que no sé dónde hay grava. Oh, sí, ya sé dónde hay en el mar. Bueno, me alejé un poco y justo aquí rompí uno y me dio un pedernal de acero y así prendí mi fogata y cuando encuentre, bueno, cuando vaya al Nether, voy a prender también para conseguir comida. Cocinar de las semillas. Ya estamos en casa. Vamos a ir por el pedernal, digo el hierro, ya se nos pedernal de acero y prendo. Así no funciona, creo que ya se vamos, baja, por favor. Vamos. Ahí está. ¿Pero qué? Comida y hierro. Perfecto. Ñam. Espera, ¿qué? Ñam. Dije, bueno, sí ya comí, pero eso sí, tengo algo que hacer. Eso se llama pedernal láser. Bueno, lo pongo ahí. Incendio, luego pasar aquí. Todo pasa. Claro, si me quiero quemar, todavía más se me quemar. Mi comida, por favor. De estamos en las papas. Muy bien. Ahora sí, pues ahí la cosa. Ahorita se madera. Digo madera. Por ejemplo, localizo lo que quiero cocinar. ¿Qué será esa oveja? Agarro el pedernal de acero, me acerco a la oveja y le prendo. ¿En serio? Sí se puede, que la voy a matar y me voy a poder cocinar, bueno, con el pollo. ¡Vamos! ¿En serio? Bueno, no se va a poder al parecer. Pero bueno, ¿cómo hacer?
Pues bueno, no hemos hecho mucho en este capítulo, pero bueno, hasta aquí. Nos vemos en otro video.